Bueno chicos, hoy tengo Hola. un video que decirles que nosotros hoy estamos grabando un video de terror, obviamente, más así como terror, suspense, todo eso. Estamos grabando para ir al sótano y yo abrí la puerta. Y mi compañera se quedó en la escalera por seguridad, por si pasaba algo, ¿no? Que sí pasó algo, pero ahora le voy a contar. Entonces yo estaba revisando el coche a ver si había algo dentro, me fijé debajo del coche, en todos lados. Y cuando me di la vuelta para ir al lugar donde estaba el tanque de agua, se escuchó esto. Se escuchó así como golpes que vino del tanque del agua. Entonces ahí salimos corriendo re rápido y todo. Después grabé otro video, que esto no lo grabé porque yo estaba mirando el otro video que había grabado. Justo cuando estábamos viendo el video que yo había grabado, Yo no había subido. la puerta se cerró sola, pero no del garage, de mi habitación. Y yo no la grabé y después de un rato subí. Y cuando estaba entrando a la habitación, abrí la puerta y enfoqué como con la cámara al frente. Pero lo que no enfoqué fue debajo de la cama, que justo vi una mano que salió. Tipo como que vi así, que salió y la sacó. Entonces yo salí corriendo. Y no me creía hasta que yo le dije en serio. Y nada, este va a ser el primer video que suba. Y después voy a subir lo que pasó. Es como una continuación, esta es lo que pasó, lo estoy contando lo que pasó. Y ahora lo subí. Bueno chicos, Chao. dentro de una hora, unas horas, ahora sería, subo este video y subo el video del ruido que escuché, ¿no? Así que nos vemos. Chao. No se escucha tanto, pero bueno. Pero nos lo juramos por nuestra familia que sí. Se golpeó a alguien y no sabemos quién. Así que bueno. ¿Querés volver ahí? No, ni pedo. Yo tampoco. Chao.